Solangdo arat kedo-an aphan, arnivang nanglitum Doctor Solomon Engleng labangso channel nanglitum kelang arat kedo-an aphan, neli pen suri suri akechoro pilo. Lasi pini abangke prekjak a video si neli nanglitum aphan paklang ponji. Labangso kepaklang ponji alamthe abangke lahenlo, nelitum Sabora Ingti arong pen havar nelitum keklem. Havar keklem aputhak ke lahenlo je Karbi akhei atum ke hako pen setame inglong arit kechotuki pen si kereng akhei binong. Lapen inglong arit kechoklem lake ladak hen, phirui, thoithe, bonghom, birik, lapen hanso, lapen pregam pregam asik ason longpon. Lasi Karbi akhei atum ke hako pen ta rit inglong kechotuki kechonghoi lahai ke keklem ke lake ning cheparong binong. Lapuson thakthak si pining lethot ta 2025 aningkan setame Sabora Ingti arong pen nelitum don pharo isi ra don phli labangso arat atum rong agaonbura pen jalin si nelitum havar mate rit ke-en labangso asai nelitum dengponlo. Lasi nanglitum angton pen labangso video nanglangdunnon. Lasi nelitum Sabora Ingti arong pen don pharo isi ra don phli abangke pining nelitum havar ilongvet si rit akhiti nelitum klemponpo. Lasi neli puthot akaprek nanglitum aphan nangpaklangponpo. Lasi non neli agaonbura aphan karjuponji aphan neli chengponpo. Lapu rong agaonbura dojo, lasi hala rong agaonbura aphan neli arjuponpo. Lapu rong agaonbura lo jo. Sabora Ingti arong agaonbura lo. Tangte agaonbura ke hai, nanglitum ladak kopi aphan si ladak la-an amulukpi kevang nanglitum ladak nang habir angbongpi nangkeklem la? Lake rong pen havar kecham. Rong pen havar kecham. Tangte don ko-an do ladak nangli rong? Don pharo isi ra don phli. Don pharo isi ra don phli. La mane la don pharo isi ra don phli abangke ladak havar enlap nangpo. Oh, enlap nangpo ke la. Tangte. Lasi adhek atum non vangbom lang he. Non nangle-et le. Anta non nangle tang don non kan? Ke 40 ne dolo. 40 an abangke non vanglo. To. Lahenlo. Pini abangke ladak havar kecham ladak vanglo lasi jo. Dak amatsi camp along dolo lasi non puthot ako anut kaprek aphan neli arjuponthupo lapu jo. Nangliphan karjuji ke lahenlo tangte nanglitum ladak habit angbong nanglitum ladak kevang. La-an amulukpi kachingrum pen kevang kopi athe la? Nelitum la lasi dak havar ta nang-enlo. Nelitum tiki thek an seta dak. Lasi rong asar pulo don pharo isi ra don phli arat ke nangdunlap nang. Pusi dak rong asar pangkhatlo. Si arjudun nangkoklo nelitum ta. Tangte ako neli puthot anut kaprek aphan arjuponthupo. Lapu akesar nei setame do jo. Tangte Sabora nangli la-an akesar pen ladak habir angbongpi nangli nangdun kopi athe la? Athe mane rong isi tangte apot agaonbura te pengkhat alam ta chingridun nang tangkoklo apot laso si nangdunlo jo. Ante nangli ladak laso havar mate ahin pen kopilo kepuji? Nangli ning arong putong puji ma, ma nangli ning samse putong puji ma? Mane ante kopilo? Chingripet te ining arong le he. Ajaga ta abangke mesen ko. Ining arongdun lapu keklem le thekser apot te he. Ining arongdunlo la ta. Nanglitum ladak aboha chikimset nanglitum ni ko-ansi nangte ladak klempo? Nelitum lake tangte tik an aphansi nelitum ke target ponlo. Mane don pharo isi ra don phli. Hime jangre aphan sitame thik pipon nangkok apot. Chiri, idon chiri isi pulo tangte nelitum chiri pharo isi ra chiri phli, chiri phli an, haphre isi an, la-an ke nelitum pa nangkokpo. Lasi tangte tik an chiklo jon ta pupelo. Lapen hopta thom ta pupelo. La tangte tik an. Mane adon tin ta nangtum adon tin aphan ta dorep nangji, dorep nangji. Mane hime jangre hime jangre aphan ta. To churul.